Перекет банкӗпе ИСКЧ компани пуҫарулӑхӗпе вырнаҫтарнӑ вӑйӑ лапамӗ пирки черетлӗ сюжетра эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Савӑнӑҫпа кулӑ паянтан кунта хуҫа. Ыттисенчен уйрӑлса тӑракан ачасемшӗн те уяв ҫитрӗ. Сывӑ ачасем вылянине айккинчен пӑхса тӑмӗҫ вӗсем малашне. Ярӑнкӑчсемпе чуччусем, хӑпармалли картлашкасем пурте ҫакӑ сусӑр ачасем валли ятарласа тунӑскерсем. Сывӑ тантӑшӗсемпе пӗр тан выляма, вӗренме, канма пулать кунта. Ҫак тӗллевпе хута янӑ та изумрудлӑ хула лапама. Давно такая проблема. Сусӑрсем валли ятарлӑ лапам пулманни ачасемшӗн пысӑк чӑрмавччӗ. Ахаль лапамсене килсен тунсӑхлӑн айккинчен пӑхса тӑнине курма йывӑрччӗ. Сывӑ ачасемпе туслашма хӑймастчӗҫ вӗсем. Ҫапла ҫутӑ та илемлӗ ачалӑх парнелес тесех тунӑ лапам Ҫӗнӗ хулара вырӑн тупрӗ. Ырӑ тӑвас тесен темскер шутласа кӑлармалла мар, чун ыйтнине ҫеҫ тумалла. Эпӗ те ҫемьепе Прагӑра каннӑ чух ҫынсем ахаль кирпӗчсене сӑрласа сутнине куртӑм. Тупӑшне вара усӑллӑ ӗҫе янине пӗлтӗм. Изумрудлӑ лапама выртакан сукмака 100 тенкӗ парса туяннӑ кирпӗчсенче хывнӑ. Вӗсене хула ҫыннисем кӑмӑл выртнӑ пек сӑрланӑ. Это чудо пулӑшу фончӗ 3 уйӑхра 12 ыркӑмӑллӑх акци йӗркеленӗ. 350 000 тенкӗ таран пуҫтарнӑ. Ытти тӑкаксене вара Перекет банкӗпе ИСКЧ подрядлӑ организаци саплаштарнӑ. 3 миллион тенкӗ тӑракан вылямалли лапам халех паллӑ, ачасемшӗн чи юратнӑ вырӑн пулса тӑрасси. Ку пек площадка чӑнах та ниҫта та курман. Ҫак площадка питӗ кирлӗ. Унта питӗ нумай вырӑн, тем чирлӗ ачасем те пӗрле лереҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ сывӑ ачаллисемпе пӗрле. Ҫавӑнпа та ку площадкӑсем чӑнах та питӗ нумай кирлӗ. Лайӑх тесе шутлатӑп.